seolah-olah bertanya tentang bagaimana memilih pemimpin. Ustaz akan jawab sesuai dengan ilmu yang ada pada Ustaz tentang Quran dan Sunnah Nabi serta pandangan fuqaha. Ustaz tidak mahu memihak pada mana pihak, tapi memihak kepada kebenaran. Macam mana hendak memilih pemimpin? Yang dia tanya, bolehkah wanita menjadi pemimpin tertinggi negara? Pertanyaannya pendek saja. Sebab saya lihat sungguh banyak wanita-wanita yang juga terlibat mencalonkan diri. Malah Ustaz akan jawab lebih daripada itu. Bukan hanya wanita boleh dipilih. Orang kafir juga boleh dipilih. Tapi dengan syarat-syarat tertentu. Kita perlu tahu hadirin dan hadirat. Perlu maklum. Perlu tahu. Kepimpinan ini dalam Islam ada dua. Ada yang namanya wilayah ammah, kepimpinan umum yang mengatasi segala kepimpinan. Yang kedua, wilayah khas. Coba kita belajar dalam konteks ini. Wilayah ammah iaitu orang yang memegang tampuk pemerintahan paling tinggi. Wanita tak boleh pegang kedudukan itu. Wanita tidak layak menjadi pucuk pimpinan tertinggi dalam satu-satu negara, presiden ke, perdana menteri ke, sebab keterbatasan yang ada pada mereka. Itu sebabnya wanita tak boleh jadi imam. Kecuali mengimami sesama wanita saja. Ada halangan haidnya, ada halangan nifasnya, dan lain-lain. Tetapi wanita tidak menjadi kesalahan bila mereka ada kepakaran dalam bidang-bidang tertentu, sebagai menteri ini, menteri itu, sebagai ketua bahagian ini, ketua bahagian itu dibolehkan menurut pandangan majoriti ulama Islam. Yang tak boleh hanya wilayah ammah. Begitu juga kalau Ustaz tidak jawab. Orang kafir boleh tak dipilih Pak Ustaz? Boleh. Asalkan jangan pegang wilayah ammah yang menjadi policy maker, kebijaksanaan suatu negara dipegang oleh orang kafir, no. Sebagai menteri, menteri luar ke, mesti dalam negeri ke, menteri perumahan ke, menteri kehutanan ke, menteri itu adalah wilayah khasah sesuai dengan kepakaran mereka. Menteri ekonomi ke, hukumnya boleh. Sebagaimana syarat-syarat yang kita telah belajar dalam tafsir. Di mana orang kafir yang kita pilih itu adalah orang-orang kafir yang tidak memusuhi kita. Orang-orang kafir yang tidak berusaha untuk mengeluarkan kita dari negara kita. Itu kita dah belajar dalam tafsir. Jika syarat-syarat itu terpenuhi, mereka tidak memusuhi kita secara terang-terangan,
Mereka tidak berusaha mengusir kita dari negeri atau tempat kita. Maka orang kafir boleh dipilih. Tapi dengan syarat wilayah khasah, bukan pemegang tampuk pemerintahan yang tertinggi. Ustaz kira ini jawaban Ustaz tentang siapa yang sepatutnya kita pilih. Ringkasnya, memilih wanita boleh, memilih orang kafir juga boleh, dengan memenuhi syarat tadi. Yang penting bukan wilayah ammah. Mereka hanya boleh pada wilayah khasah. Wallahu a'lam. Ini pandangan Ustaz. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pak Ustaz, bila kita beli emas gold bar, lalu kita letakkan di ar-rahnu, pajak gadai secara Islam, kan namanya ar-rahnu. Bila harga emas naik, kita kolek untungnya. Contoh, harga emas yang kita letakkan di ar-rahnu gadai Islam itu naik RM3. Sedangkan kita ada 10 gram sebagai contoh. Bila naik RM3 harganya, kita boleh kolek dari ar-rahnu RM30. Sedangkan modal kita tidak terjejas, tidak berkurang. Pertanyaan, boleh tak Pak Ustaz? Pertama, Ustaz perlu akui, bidang Ustaz bukan bidang ini. Tetapi Ustaz yakin, kalaulah ar-rahnu yang dipanggil dengan gadai Islam, pergadaian Islam ini, maknanya sudah Islami. Mereka dipegang oleh orang-orang yang memang pakar dalam bab ekonomi Islam. Ustaz bukan bidang itu. Cuma Ustaz yakin, perkara tersebut, kalau mereka board dah mengatakan boleh, Ustaz cenderung untuk mengatakan ianya boleh. Sebab ia sudah menjadi polisi ar-rahnu. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, bolehkah kita gabungkan antara doa Ashabul Kahfi dengan doa istikharah? Hadirin dan hadirat, beberapa hari yang lalu Ustaz dah sebut, iaitu pada hari Ahad yang lalu, ketika bercakap tentang doa Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi sebelum masuk gua, mereka berdoa, Rabbana atina min ladunka rahmah, wa hayyi' lana min amrina rasyada. Ya Allah, berilah kepada kami dari sisimu rahmat, dan jadikanlah usaha kami ini berakhir dengan baik. Itu sebabnya berkat dari doa itu, Ashabul Kahfi selamat. Walaupun ditidurkan oleh Allah 309 tahun, mereka tidak mati. Allah selamatkan akidah mereka. Itu sebabnya kata para ulama, bila kita ingin membuat satu-satu pilihan, baca doa itu. Tidak masuk universiti ini ke, atau nak masuk fakulti ini ke, fakulti itu, tidak sekolah di Mesir ke, tidak sekolah di Jordan ke, di sekolah di Arab Saudi, istikharah. Dan baca doa itu. Istikharah maknanya minta pilihan Allah. Sebab Allah yang tahu future kita, masa depan kita. Dan kita minta masa depan kita itu berakhir dengan kebaikan. Jadi jawaban singkat tidak ada salahnya.
doa Ashabul Kahfi digabung dengan doa istikharah, minta pilihan Allah. Lagi bagus. Pak Ustaz, betulkah Pak Ustaz, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka makan buah semangka? Lalu dikatakan dalam hadis tersebut, selain buah semangka adalah kegemaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalu dikaitkan air semangka itu adalah air syurga. Kemanisan buah semangka itu adalah manis dari syurga. Bila seseorang yang makan buah semangka walaupun secebis, Allah akan keluarkan daripadanya bermacam-macam penyakit, dan dengan makan buah semangka Allah beri dia bermacam-macam kesembuhan. Bukan hanya itu. Bila makan buah semangka, Allah angkat derajatnya 10 derajat lebih tinggi dan 10 dosa dihapuskan oleh Allah. Sahih atau tidak, Pak Ustaz? Hadis tentang kelebihan buah semangka. Pertanyaan ini sudah 2 hari yang lalu, Ustaz coba cari. Tidak ada dalam satu-satu pun. Tidak ada satu pun dari kitab-kitab hadis yang masyhur, yang muktabar, yang muktaraf, tak ada menyebut tentang kelebihan ini. Oleh sebab itu, Ustaz lebih yakin ini bukan hadis. Walaupun kita tak nafikan, buah semangka banyak khasiatnya. Tapi sampai mengatakan, bila makan walaupun secebis, berpuluh-puluh penyakit Allah akan hilangkan. Allah akan angkat derajatnya menjadi tinggi. Allah akan ampun dosa-dosanya. Tidak. Tidak pernah disebut oleh Nabi dalam hadis sahih satu pun. Wallahu a'lam. Satu lagi pertanyaan, Pak Ustaz. Jika seseorang itu sakit, dikatakan dalam hadis, dia akan didatangi oleh 4 malaikat bila sakit. Malaikat pertama akan cabut selera makannya. Tak ada selera makan karena dicabut oleh malaikat pertama. Malaikat kedua akan cabut rezekinya. Yang ketiga, malaikat yang ketiga cabut kegantengannya, kehandsomannya, kecantikannya. Muka jadi pucat, lesu. Kegagahannya dicabut oleh malaikat ketiga. Dan malaikat keempat akan cabut daripadanya segala dosa-dosanya. Pertama, malaikat akan cabut selera makannya. Yang kedua, malaikat akan cabut rezekinya. Yang ketiga, malaikat akan cabut kecantikannya, ketampanannya. Dia jadi pucat. Dan yang keempat, malaikat akan cabut dosa-dosanya. Bila ditakdirkan manusia itu sembuh, maka hanya 3 saja malaikat akan datang kepadanya. Yang pertama akan kembalikan selera makannya. Yang kedua akan teruskan dia mendapat rezeki yang dicabut. Dan yang ketiga, Allah pulihkan ketampanannya, kecantikannya, karena dah sehat. Dan
malaikat keempat tidak datang. Dengan membawa makna dosanya dengan sakit itu memang terhapus. Itu sebab malaikat keempat tidak datang kepadanya. Pertanyaan, sahih atau tidak hadis ini? Ini juga sama dengan hadis makan semangka dan fadilatnya tadi. Tak pernah Ustaz jumpa. Tak pernah ketika belajar dulu berpuluh-puluh tahun di 4 universiti. Universiti Islam Indonesia, Universiti Islam Madinah, Universiti Islam Muhammad Ibn Saud. Tak pernah seorang ustaz pun bercakap tentang hadis ini. Itu tidak bermakna tidak ada. Tapi ustaz cari bermacam-macam kitab tidak disebut tentang, walaupun kita tak nafikan. Terdapat memang hadis-hadis yang sahih bahwa orang yang sakit itu sebenarnya adalah nikmat. Itu sebabnya para sahabat ucap sampai 4 kali, Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Antara lain, dengan sakit itu Allah akan hapuskan dosa-dosanya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha idza ahabba imra'an ibtala." Allah apabila sayang kepada seseorang, Allah akan timpa dia musibah, termasuk sakit. Hadis lain, tak seorang pun yang ditimpa musibah, niscaya Allah hapuskan dosa-dosanya walaupun sekedar tercucuk sumba di kulit arinya. Sekecil itu musibah, sudah ada alasan bagi Allah untuk memaafkan dosa-dosanya. Yang itu sahih. Adapun yang 4 malaikat tadi itu tidak. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Mudah-mudahan kita termasuk di dalam golongan orang-orang yang diredai oleh Allah Azza wa Jalla